Wa maea o ngā whasua I punga le whaukanga sa lea mua. O le whaukanga lava ngā kapenga e kausi ere kupu. A e whauka o e lava o le urua I ngā kumua. A e whauka fo. E ke lala le kuiakua e le lauvi ma le laulala. A e sui aku I lupi lupi ma lalo ngā fuafua lo kika. Ai sea, le anga o mea le kuiakua ngā whangopo ki wai lupi lupi mā kua. O lea ua fio mai le kuiakua ngā whangopo ko whani makua ia kapua. Wa su mai leoka le whasinga. Wa fio mai la wa fionga le li whaipule. Wa maliu ma fio mai lo ko wainga. O le ainga e whaikau I Samoa. Le mafua anga lea ngā mafua ai ngā whai mai kama. O ia ni o ka ue maku. Kua kanga po ka fua. E kumu ai kupusa kama. E alu lesi e ngofo e maka uku ma malai fonga. Sa u lesi e ngofo le lau vi ma le lau lau. A lewa e ka kala mai le angenge. O le konga le kupu e le songa kala. Sei vanga ngā o ku malo le isi kupu. Pe whaafoku po I le isi kupu. A le ua ka kala o le lofo o whamafo. O le loko ua malie. Lau kousi sila le fio ako le fionga ia ngalea I torine. Sianga whangau. Ma le ngei a inga ua wala au le kua longa ki ngā. O le sa sufi ma papalu yonga lima le ola. Whale anganga ma le soipua kaukua. O le aso le ngei. Wonge upu se mangaka. Ai sea. E kele o kako feso ka inga. A whai kako ke kalangoa pasalu o whaka. O kou lepe o mai kuiakua. O isi suli o le sanga purkeni. Lea mako ke ngongofu ako mako o isi suli o le sanga purkeni. A whai foi kako ke o pasala o mua. Lea mako ke le yo ako se pa aile a ingo le mako kinga. O le mako ka malea. Kanga loma kua li songa la vea long kinga ingo ya kaupani. Alo makua lo kaupani. O le si lea finga ko ingo ka fua uma ve. E oi, o upu ka kingo ia. Mako alea mau ke le io ako. E asu se vai makau kua le kuia kua lea. O le asola. Ua malia le vai. O le maka me mea o le kifa le moanga. O sila aku le fionga I le aloli. Kama sa fengu I vau. A lupe nga whalele le ngei a inga. Mai ka waku sunga li a kaua makanga loa makua. A. Se wa kaulo ka ngafa le kupu. Kaulo ka ngafa le kupu. Ai se ale mika. A pele alo mai la mako ka mwhea. La wapionga le kuia kua wha ngofongo. E sa o ale kafa. Pe o fe ke fio iai. E fe pasi iai a mai el sau e mawhanga po. La o pionga le kuia kua la whakamari ngei la mako ka mwhea piai. Mai lolo ngā manong kawai e la e yaku li e palang. Ole sua kan sua lea la kam whayak. La mam sa ngā u fuwak. Lua pizupo. Wal sua kan sua. Ko fale la fionga le kuiakua. Ayo. Kala me tonga la ko fala le kuiakua. Ya, ngau kuaku tua. Pai ko fie langa. Afe ka la lea ke ukusi ale. Fionga le kuiakua. Yo mai o longo fionga le pasiga leoka. La whakamarila.
Afkai whaaloalo. E loa aso whapengei. Si i le whala. Si i lo le whala o ainga. O nai ka o mai ai ainga. Laka mani le la o pionga i. Ta singa loko. Ya mo msanga u fawak. Lua pisupo la o whakmari. Ko whale i la o pionga o patsi. Mori aku lau ke kusi le lima selau kala. Ole pio mai o lau a pio mai para la whenuma. Ea. Ke le kuma ko ke mimika. Palo mawaenga. Sea foi ki kai mika ko ke whelua. Ai. Na wole ma ka ko wole ki vai ala. Ka alo la kapi. Oi. Pa kai kele lu sao. Lu sao ka ua ile. Mang sa moa. Lu sao ka ua ka ko ui vai ala. O lu sao la na o lu fa wau ki kai. Ma kai o le ko fa paleinga o le ko ala ko finga vai pule. Fa pe foi ko finga ki a kon ko inga pule. La fa ka malida. Whaka mali lea vai lolo mono ka vai la eri e palangi lea mau sau fo wak. O le sua kan sua e lua pusa pisunpo. O le ko whale la ufionga le ni whaipule. O mori aku lau ke kusi le lima se lau pala. Lau sunga le lia pop. E le ko oa le i uro ingaki oe le lupen whanele o le awaunga le kua. A onga le kalesia. E le kauria le mua pe kauria le mumu. A onga ka koke ola. E ola mumuri a onga Yesu. Whakai kai mai e pe upo le prefeka o whakei. Tēnā bako kau whaiaka. Bako mani lea. Malanga mamau mai marwhakua o le whai ainga le lei whai kōtinga. Pio ako le fionga ia ngā lea i tō wini mo le fionga ia ka wakase. Pas kai kele wharoana. Sua kan sua e lua pusa pisupo. O le ko whale lau sunga le kopu. La mori aku lau ke kusi le lima se lau kala. Ole masi mai o lo ka kua inga pele. Se wa mau o runga. Le malai ngai o malai o koko. O le mau ka e airo o yali. O le alo mali a kua ka paka. Whalo lea walo si whalo mai o lo ka kua. Whaka mali lea waka kua. Nā mo sa leo fo wak. Ole suaka kua inga mang palangi lela awalangi pap. Ole ko fa lea lo ka kua. Ole pase se leo ka kua inga e koru afi. Ole kai o ka kua inga i le lau bima le lau lalo. E lima spulu pusapa lela ka ufai mai. Lua spulu pus pisupo. Lua spulu le tuna. Se spulu pa el masima.
Ea, mai le loa sepulu fisupu. Mai le loa sepulu le pusatuna. Mai sepulu pero masima. Ola mua. Ola kai le avanga lima e le fio le kuia kua. Malo kuai. Ola mua. Ola ase le leo se ka mo fainga se ai. Ea le anga le whaukanga i momoli e. Lea o ngā kore su. Malo lau. Masalo koe paua leo le launga. Te ki waia le paka kemingi. Kou la fole ni ma se lau ka la. Amungia oe. Amungia lo makai. O ngai. A mga ia oe le kuia kue. Te wha leo inga nang kofa. Te wha fua loe le kua. Lo soi pua mai a maua lau lau. Kau se kupula. Ka pua inga. Loko wa inga kamali. Loko la fole afe kala. A faio le ase sila. Le fio maio lau a fionga le kuia kua. Le mai lau a fionga le pasila su mai le kopu. Yo mai le fionga le ni fai pule. Sa le mua. O mako lea va kua ngi maseia e kungi le. O le foa le kua o foa mai ao le lori. Ma kua nge ai. Mako kau ma fai se merci. Ai sea. Le ngai. Ke le aso e le lawaso. Ale ngo por que malo sa poike kau kalaso lau kousi sila mai anga le ai to rinde o le fionga le kau akase se ua mali el falo anga ale mikanga fo ngai o makugo o kau kupu o makugo sa moe le loa lo vai na se angi ngā kai le paka lau ke kua e pui oi. Peo ke se aku fo le baka makan. Ke malu aku yung ao. Anga le leile a kua ko whaua manguia waltu ya kua. Pa fua loa ngapo. Ila inga manungu umale ka le siam Samoa. A pe foi le fio mai o pasinga. Sua le kopo. E uku mai le langi le ko wha mangingo a wale waloka mlistei. A pe foi partua. La o fionga ile ni foi puli. O wa ao porki. Ah, no foi mai la va porki. Sa o foi ka ko wa lo kapi. E oi. E a manguia ma wa la wa sala mo. E fa pena foi le a por a ngei. Ui ka kwasu.